тұсаукесер. Сіз жаңағы шынайы әңгіме айтамын, асқан айтамын. Болды, болды. Барысыңды айтамын деген. Ешкімге қызық емес ондай әңгіме. Ақ менің бауырым, өмірдің бәрі күлкіден тұрмайды ғой, шынайы өмір ғой. Расыңды басыңсың. Өз азамат ретінде мен кәдімгі ұяламын. Бұл адам туралы әңгімелескім келмейді. Ол баланы онша тәрбиелеуден қалқып. Тәртіп керек деп ойлаймын. Рас. Мұнда тек шындық айтылады. Жұма күндері Алматы арнасында.